Şimdi size öyle bir hikaye anlatacağım ki, tarihin en karanlık koridorlarında yankılanan bu hikayeyi dinledikten sonra tarihe bakışınız hiçbir zaman aynı olmayacak. Hayal edin, tam 900 yıl önce İran'ın dağları arasında ulaşılması neredeyse imkansız bir kalenin tepesinde, elinde sadece birkaç yüz sadık takipçisiyle tüm İslam dünyasını dizlerinin üzerine çöktüren bir adam var. Bu adam öyle güçlü ki hiçbir orduya ihtiyacı yok. Onun silahı korku, stratejisi ise gölgeler. Sultanlar onun adını duyunca uykularında ürperiyor, halifeler saraylarında titriyor, krallar her gün yeni bir gün görebildikleri için şükrediyorlar. Peki bu adam kim? Nasıl oldu da bir avuç insanla tüm bir döneme damgasını vurdu? İşte bugün sizlere anlatacağım hikaye Hasan Sabbah ve efsanevi Alamut Kalesi'nin hikayesi. Ve inanın bana, bu hikayeyi dinlerken birkaç kez duraklayıp bu gerçek olamaz diyeceksiniz. Ama size söyleyeyim, bu hikaye gerçek ve tarihin gördüğü en ustaca planlanmış suikastlerin, en gizemli örgütlenmenin ve belki de psikolojik savaşın ilk örneklerinden birinin hikayesi. Bu sadece bir terör örgütünün hikayesi değil, bu aynı zamanda bir dehanın, bir vizyonerin, belki de bir delinin hikayesi. Çünkü Hasan Sabbah sıradan bir insan değildi. O bambaşka bir şeydi ve yaptıkları dünyayı değiştirdi. 11. yüzyılın ortalarında, bugünkü İran topraklarında, Horasan bölgesinde, Kum şehrinde dünyaya gelen Hasan Sabbah sıradan bir çocuk değildi. Doğum tarihi tam olarak bilinmese de 1054 civarında dünyaya geldiği tahmin ediliyor. Ailesi Şii mezhebinden geliyordu ve babası dönemin standartlarına göre eğitimli bir adamdı. Küçük Hasan'ın gözleri hep meraklıydı. Sorular soruyordu sürekli. Öğrenmek istiyordu, anlamak istiyordu. Çevresindeki çocuklar oyun oynarken o köşede oturup yetişkinlerin sohbetlerini dinlerdi. Neden? Çünkü onun aklı farklı çalışıyordu. Bir şeyi duyduğunda hemen sorgulamaya başlardı. Neden böyle, neden öyle diye. Babası bu merakı gördü ve oğluna en iyi eğitimi vermek istedi. Fakat o dönemin İslam dünyası günümüzden çok farklı bir yerdi. Büyük Selçuklu İmparatorluğu bölgeye hakim olmaya başlamıştı ve Sünni İslam'ı resmi mezhep olarak benimsemişti. Şiiler için hayat gittikçe zorlaşıyordu. Baskı görüyorlardı. İbadetlerini gizli yapmak zorunda kalıyorlardı. Devlet kadrolarından dışlanıyorlardı. Hasan'ın ailesi bu baskıyı hissetti ve çocuğu daha iyi bir eğitim alsın, belki de bu sıkıntılardan kurtulsun diye Rey şehrine taşındı. Rey o dönemde önemli bir ilim merkeziydi. Burada medreseler vardı, kütüphaneler vardı, alimler vardı. Genç Hasan burada dönemin en iyi eğitimini aldı. Matematik öğrendi, astronomi öğrendi, felsefe öğrendi, edebiyat öğrendi, din bilimleri öğrendi. Her şeyi öğrendi ama sadece öğrenmekle kalmadı. Her şeyi sorguladı. Hocaları onun bu sorgulayıcı tavrından rahatsız oluyordu bazen. Çünkü Hasan kabul etmiyordu hiçbir şeyi körü körüne. Neden bu böyle? Kanıtı nedir? Başka açıklaması olamaz mı? Diye soruyordu sürekli. Bu tutum onu arkadaşları arasında hem sevilir hem de garip biri yaptı. Çünkü o dönemde insanlar genelde hocalarının ya da büyüklerinin dediklerini sorgulamadan kabul ederdi. Ama Hasan öyle değildi. İşte bu sorgulayıcı yapısı onu hayatının en büyük dönüm noktasına götürdü. 17 yaşlarındayken bir gün okuldan eve dönerken yolda yaşlı bir adamla karşılaştı. Bu adam bir İsmaili davetçisiydi. İsmaililer Şiiliğin bir kolu ama öyle bir kol ki o dönemde oldukça radikal ve gizemli kabul ediliyordu. İsmaililer görünür liderlerin ötesinde gizli imamların varlığına inanıyorlardı ve bu imamların dünya üzerinde gizli bir nüfuzları olduğunu düşünüyorlardı. Daha da önemlisi, İsmaililer sadece dini değil, sosyal ve politik düzeni de sorguluyor
adaletsizliğe karşı mücadele etmeleri gerektiğine inanıyorlardı. Yaşlı adam genç Hasan'la konuşmaya başladı. Ona sorular sordu, fikirlerini dinledi, sonra kendi inancını anlattı. Hasan o an için çok etkilenmedi. Hatta biraz şüpheyle yaklaştı. Ama o konuşma aklına düşmüştü. Günler geçtikçe yaşlı adamın söyledikleri zihninde yankılandı. Başka İsmaililerle de tanıştı, onların kitaplarını okudu, tartışmalara katıldı ve yavaş yavaş bir şeyin farkına vardı. İsmailiye ona çok mantıklı geliyordu. Çünkü İsmaililer sadece inanmayı değil, anlamayı da önemsiyordu. Dinlerini felsefeyle birleştiriyorlar, akıl ile imanı uzlaştırmaya çalışıyorlardı. Bu, Hasan'ın sorgulayıcı doğasına çok uygundu. Ama asıl onu çeken başka bir şeydi. İsmailiye değişim vaadiyordu. Mevcut düzenin yanlış olduğunu, dünyanın daha adil bir yer olması gerektiğini söylüyordu. Ve bunu başaracak olanın seçilmiş bir grup insan olduğunu iddia ediyordu. İşte Hasan kendini bu seçilmiş grubun parçası olarak gördü. 17 yaşındayken İsmaililik daveti aldı ve kabul etti. Bu karar hayatının gidişatını tamamen değiştirdi. Ama Hasan sıradan bir İsmaili olmayacaktı. Zekası, kararlılığı ve öğrenme açlığı onu hızla öne çıkardı. İsmaili topluluğun liderleri onun potansiyelini fark etti ve özel bir eğitime tabi tuttu. Hasan, İsmaili doktrinin inceliklerini öğrendi, propaganda tekniklerini öğrendi, insanları nasıl ikna edeceğini öğrendi ve bir süre sonra görevlendirildi. Gidecek, gezecek, insanlarla konuşacak, İsmaililik fikrini yayacaktı. 20 yaşlarında İran'ın çeşitli şehirlerinde dolaşmaya başladı. Kasaba kasaba, köy köy gezdi. İnsanlarla konuştu, onları dinledi, sorunlarını öğrendi, sonra da onlara İsmailiye'nin sunduğu çözümü anlattı. Ve başarılıydı. Çünkü o sadece konuşmasını bilen bir hatip değildi, aynı zamanda insanları gerçekten anlayan, empati kurabilen biriydi. Fakir köylüyle konuşurken onun dilinden konuşuyor, tüccarla konuşurken onun ilgi alanlarından bahsediyor, alimle konuşurken felsefi tartışmalar yapıyordu. Yani her kitleye hitap edebiliyordu. Bu yeteneği sayesinde yüzlerce, belki binlerce kişiyi İsmailiye'ye kazandırdı ve adı İsmaili liderler arasında duyulmaya başladı. 25 yaşına geldiğinde artık İsmaili propagandasının önemli isimlerinden biriydi. Ama o daha büyük şeyler yapmak istiyordu. Çünkü İran'da İsmaililer her gün daha fazla baskı görüyordu. Selçuklular onları tehlikeli bir grup olarak görüyor, yakalananları hapsediyor, hatta idam ediyorlardı. Hasan bunun böyle süremeyeceğini biliyordu. Bir şeylerin değişmesi gerekiyordu. Ve o büyük kararı aldı. Mısır'a gidecekti. Çünkü o dönemde Mısır'da Fatımi hanedanı hüküm sürüyordu ve Fatımiler İsmaili mezhebinin merkeziydi. Hasan doğrudan kaynağa gitmek, oradan bilgi almak, belki de destek almak istiyordu. 1078 yılında uzun ve tehlikeli bir yolculuğa çıktı. İran'dan çıktı, Irak'ı geçti, Suriye'yi geçti, çölleri aştı ve nihayetinde Kahire'ye vardı. Kahire'ye vardığında şehrin büyüklüğü onu şaşırttı. O dönemde Kahire dünyanın en büyük şehirlerinden biriydi. Belki de en büyüğüydü. Yüz binlerce insan yaşıyordu orada. Devasa camiler, saraylar, çarşılar vardı. Nil Nehri şehrin ortasından akıyor. Gemiler mal taşıyordu. Sokaklar canlıydı. Her milletten insan vardı. Her dil konuşuluyordu. Hasan hayatında böyle bir yer görmemişti. Ama asıl hedefi şehri gezmek değil, Fatımi Sarayı'na ulaşmaktı. Günler, haftalar geçti, sonunda kabul edildi. Halife El-Müstansır ile görüştü. Ama hayal kırıklığına uğradı. Çünkü halife yaşlı ve zayıf bir adamdı. Gerçek gücü elinde bulundurmuyordu. Sarıdaki gerçek güç, Vezir Bedrülcemali'deydi ve o bir askerdi. Politikacıydı, idealist değildi. Hasan ondan umduğu desteği alamayacağını anladı. Yine de Kahire'de kaldı. 3 yıl kaldı. Bu sürede Fatımi kütüphanelerinde okudu, alimlerle tanıştı, İsmaili doktrininin derinliklerine indi. Ama bir yandan da saray politikalarını izledi ve gördü ki Fatımiler de
kendi içlerinde bölünmüş durumdaydı. Halifenin 2 oğlu vardı ve hangi oğlun halife olacağı konusunda büyük bir anlaşmazlık vardı. Hasan bir tarafı tuttu ama kaybeden taraftaydı ve sonunda bir saray komplosuyla suçlandı. 1081 yılında Mısır'dan sınır dışı edildi. Bir gemiye bindirildi, Kızıldeniz üzerinden gönderilecekti. Ama gemi fırtınaya yakalandı, neredeyse battı. Bazı kaynaklar Hasan'ın o esnada hiç korkmadığını, kaderim henüz tamamlanmadı, bu gemi batmayacak dediğini söyler. Gemi gerçekten de batmadı, sahile yanaştı. Hasan Suriye'ye çıktı ve oradan uzun bir kara yolculuğuna başladı. Ama artık bu bir kaçış değildi, bir keşifti. Çünkü o artık ne yapması gerektiğini biliyordu. Fatımilerden yardım gelmeyecekti. O zaman kendi gücünü kendisi yaratacaktı. Suriye'yi dolaştı, oradaki İsmaili toplulukları ziyaret etti, Irak'a geçti, İran'a döndü. Ama dönüşü bir turist gibi değildi, bir strateji uzmanı gibiydi. Her gittiği yerde durum değerlendirmesi yaptı, güçlü noktaları, zayıf noktaları not etti, hangi kalelerin stratejik olduğunu inceledi ve nihayetinde aradığını buldu, Alamut Kalesi. Alamut, İran'ın kuzeyinde, Elburz Dağları'nın zirvelerinde, deniz seviyesinden 2000 metre yükseklikte, bulutların arasında neredeyse ulaşılamaz bir yerde duruyordu. Kalenin tarihçesi çok eskilere gidiyordu. Söylencelere göre bir İran kralı kartal avlarken kartalı takip etmiş ve kartal bu kayanın tepesine konmuştu. Kral, kartal bu kadar yüksek bir yeri seçtiyse burası güvenli demektir demiş ve orada bir kale inşa ettirmiş. Alamut, Farsça kartal yuvası anlamına geliyordu. İşte bu yüzden. Kale gerçekten de doğal bir kale gibiydi. Etrafı uçurumlarla çevriliydi. Sadece bir dar patika ile ulaşılabiliyordu. Bu patika o kadar dardı ki at bile çıkamazdı. Sadece yürüyerek ve çok dikkatli bir şekilde tırmanabilirdiniz. Bir yanlış adım yüzlerce metre aşağıya düşmek anlamına geliyordu. Kalenin suyu vardı çünkü kayaların arasından çıkan doğal bir kaynak vardı. Yiyecek depoları kurulabilirdi. Yani kale kuşatmaya karşı mükemmel bir savunma noktasıydı. Düşman ordular gelip kaleyi çevirebilirdi ama içeri giremezdi. Dar patikadan saldırmaya kalkışırlardı ama savunma çok kolay olurdu. Bir avuç adam binlerce kişilik orduyu engelleyebilirdi. Hasan Alamut'u gördüğünde işte bu dedi. Burası onun üssü olacaktı. Ama bir sorun vardı. Kale başkasına aitti. Kale o sırada Alevi bir bey olan Mehdi'ye aitti. Mehdi Selçukluların vasalıydı ama aynı zamanda bölgede kendi özerkliğini sürdürmeye çalışan bir liderdi. Hasan kaleyi ele geçirmek için bir plan yaptı. Ama bu plan bir ordu kurup saldırmak gibi kaba bir plan değildi. O daha incelikli bir yöntem kullandı. İsmailiye propagandası yapmaya başladı bölgede. Köylülerle konuştu, onları kazandı. Sonra bu köylülerin bazılarını kaleye gönderdi. Bazıları hizmetçi olarak girdi. Bazıları işçi olarak, bazıları tüccar olarak. Yavaş yavaş kale içinde İsmaili sempatizanların sayısı arttı. Kalenin muhafızları arasında bile İsmaili inancına geçenler oldu. Bu süreç yıllar sürdü. 1084 yılına gelindiğinde artık kaledeki askerlerin ve halkın önemli bir kısmı Hasan'ın taraftarıydı. Sonra Hasan bizzat kaleye geldi. Yanında birkaç adamı vardı sadece. Kaleye çıktığında içeridekiler onu kucak açıp karşıladı. Mehdi Bey durumu anladığında artık iş işten geçmişti. Kaledeki askerlerin çoğu Hasan'a bağlıydı. Çatışma çıkması demek, kaybedecek bir savaş demekti. Bu yüzden Hasan ona bir teklif yaptı. Sana 3000 altın dinar ödeyeceğim, sen de kaleyi bana bırakacaksın. Mehdi kabul etti. Çünkü başka seçeneği yoktu ve böylece tek bir damla kan dökmeden Alamut Kalesi Hasan Sabbah'ın oldu. Alamut'a yerleştikten sonra Hasan'ın ilk işi kaleyi güçlendirmek oldu. Surları yükseltti, içerideki binaları tamir etti, genişletti. Yeraltı su sarnıçları inşa etti ki kuşatmaya karşı su sıkıntısı çekilmesin.
devasa yeraltı depoları oluşturdu. Yıllarca yetecek kadar buğday, kuru yiyecek, yağ depoladı. Kaleye çıkan patikayı daha da güvenli hale getirdi, gözetleme kuleleri kurdu. Yani kaleyi neredeyse ele geçirilemez bir hale getirdi. Ama yapacağı bundan ibaret değildi. Hasan, Alamut'u sadece askeri bir üs olarak görmüyordu. O burayı bir ilim merkezi, bir fikir üssü olarak görüyordu. Bu yüzden kale içinde devasa bir kütüphane kurdu. Dünyanın dört bir yanından kitaplar topladı. Felsefe, matematik, astronomi, tıp, tarih, edebiyat, din, her konuda kitap vardı bu kütüphanede. Bazı kaynaklar bu kütüphanenin o dönemin en büyük kütüphanelerinden biri olduğunu söyler. Hasan bilim adamlarını davet etti kalesine. Onlara güvenli bir çalışma ortamı sağladı. Astronomlar için gözlemevi kurdu. Kalenin yüksekliği astronomi için mükemmeldi. Çünkü bulutlara o kadar yakındılar ki gece gökyüzünü net bir şekilde izleyebiliyorlardı. Matematikçiler, filozoflar, şairler geldi Alamut'a. Kale hem bir kale hem de bir akademi haline geldi. Ama tabii ki Hasan'ın asıl planı bambaşkaydı. O Selçuklu İmparatorluğu'na meydan okuyacaktı, İsmaililik fikrini tüm bölgeye yayacaktı, belki de kendi devletini kuracaktı. Ama nasıl? Elinde birkaç yüz adam vardı sadece, karşısında ise on binlerce askeri olan bir imparatorluk. Normal bir savaşta hiç şansı yoktu. İşte bu yüzden Hasan farklı bir silah kullanmaya karar verdi. Suikast. Ama suikast ona göre sadece bir cinayet değildi, psikolojik savaşın bir parçasıydı. Hedef düşman liderleri öldürmekti ama asıl amaç korku yaratmaktı. Biz her yerdeyiz, sizi her zaman görebiliyoruz, istediğimiz zaman size ulaşabiliriz mesajını vermekti. Ve bunun için özel bir birlik oluşturdu. İşte şimdi tarihin en gizemli örgütünün hikayesine giriyoruz. Hasan'ın fedaileri ya da Batı kaynaklarının dediği gibi asasinler. Bu kelime aslında Arapça haşhaşi yani haşhaş kullanıcısı kelimesinden geliyor iddiası vardır ama bu tartışmalı. Bazı tarihçiler bunun bir iftira olduğunu, Hasan'ın adamlarının uyuşturucu kullanmadığını söyler. Ama her ne olursa olsun bu kelime dilden dile yayıldı ve günümüzde assassin İngilizce'de suikastçı anlamına geliyor. Peki bu adamlar kimdi? Hasan onları nasıl buldu, nasıl eğitti? İşte en ilginç kısım burası. Hasan fedailerini çok genç yaşta seçiyordu. Genellikle 13-14 yaşlarındaki, ailesi fakir, gelecekte umudu olmayan çocukları alıyordu. Neden? Çünkü genç zihinleri şekillendirmek daha kolaydı. Sadakat aşılamak daha kolaydı. Bu çocukları Alamut'a getiriyor ve sıkı bir eğitim programına sokuyordu. Eğitim yıllarca sürdü. İlk etapta çocuklara temel eğitim veriliyordu. Okuma yazma, matematik, temel bilimler. Sonra dil eğitimi başlıyordu. Çünkü bir fedainin görev yaptığı bölgenin dilini konuşması gerekiyordu. Arapça, Farsça, Türkçe öğretiliyordu. Bazıları daha da ileri gidip Rumca ya da diğer dilleri öğreniyordu. Sonra fiziksel eğitim başlıyordu. Dövüş sanatları, kılıç kullanımı, hançer kullanımı, ok atmak, tırmanma teknikleri, gizlenme teknikleri. Fedailer çok iyi dövüşçüler oluyordu ama dövüşmekten çok gizlenmesini biliyorlardı. Çünkü onların görevi açık savaş vermek değil, sessizce hedefe ulaşmaktı. Sonra kılık değiştirme eğitimi vardı. Bir fedai nasıl tüccar gibi davranır, nasıl asker gibi davranır, nasıl derviş gibi davranır öğreniyordu. Yani oyunculuk eğitimi alıyordu bir nevi. Çünkü görev sırasında başka bir kimliğe bürünecekti. Ama en önemlisi, en kritik kısmı ideolojik eğitimdi. Bu gençlere sadece dövüş öğretilmiyordu. Onlara bir dünya görüşü aşılanıyordu. Sürekli olarak İsmaili doktrini öğretiliyordu ama sadece din olarak değil, bir yaşam felsefesi olarak onlara anlatılıyordu. Dünya adaletsiz, zalimlerin hüküm sürdüğü bir yer. Fakir insanlar eziliyor, zulüm görüyor. Selçuklular Sünni İslam'ı dayatıyor, Şiilere baskı yapıyor. Bu düzen değişmeli
ve bu değişimi sağlayacak olan sizsiniz. Siz seçilmiş kişilersiniz. Sizin bir misyonunuz var. Eğer bu misyon uğruna ölürseniz şehit olursunuz ve cennete gidersiniz. Ama sadece ölmek yetmez. Doğru şekilde ölmelisiniz. Görevinizi tamamlayıp ölmelisiniz. Bu mesaj sürekli tekrar ediliyordu. Genç zihinler zamanla bunu içselleştiriyordu. Kendilerini gerçekten özel, seçilmiş görmeye başlıyorlardı. Ve önemlisi, davalarına gerçekten inanıyorlardı. Bu onları çok tehlikeli yapıyordu. Çünkü ölümden korkmayan, davasına inanan bir insan en tehlikeli insandır. Marco Polo'nun ünlü anlatısı var bu konuda. Marco Polo, 13. yüzyılda yazdığı seyahatnamesinde Alamut hakkında ilginç şeyler anlatır. Ona göre Hasan, genç adamları uyuşturucuyla bayıltıyor ve kale içindeki gizli bir bahçeye götürüyordu. Bu bahçe öyle tasarlanmıştı ki tam bir cennet gibiydi. İçinden süt ve bal nehirleri akıyordu. Her türlü meyve ağacı vardı, göl vardı, pavyonlar vardı ve güzel kadınlar bu gençlere hizmet ediyordu. Her istediklerini veriyordu. Genç adam uyandığında kendini gerçekten cennette sanıyordu. Birkaç gün burada kalıyor, sonra tekrar uyuşturulup eski yerine döndürülüyordu. Uyandığında Hasan ona diyordu ki, "Gördün mü cenneti? İşte eğer benim emrimle görevini yapar ve ölürsen oraya sonsuza kadar gideceksin." Ve genç adam cenneti tattığı için öldükten sonra oraya döneceğine o kadar inanıyordu ki hiçbir görevden kaçınmıyordu. Ölmeyi bir son olarak değil, başlangıç olarak görüyordu. Peki bu hikaye ne kadar gerçek? İşte tam burada tarihçiler arasında büyük tartışmalar var. Marco Polo'nun anlattığı cennet bahçesi hikayesi çok ünlü ama tarihsel olarak kanıtlanmış değil. Çünkü Marco Polo Alamut'a hiçbir zaman gitmedi. O bu hikayeleri Orta Asya'da başkalarından duydu. İkincisi, Moğollar Alamut'u yıktıktan sonra yapılan kazılarda böyle bir bahçenin kalıntısına rastlanmadı. Üçüncüsü, dönemin İslamiçilerinin yazdığı kaynaklarda böyle bir bahçeden bahsedilmiyor. Yani büyük ihtimalle bu hikaye ya tamamen uydurma ya da abartılmış. Ama bir dakika, bu demek değil ki Hasan'ın psikolojik eğitim sistemi yoktu. Tam tersine Hasan gerçekten de çok etkili bir psikolojik şartlandırma sistemi kullanıyordu ama bu sistem cennet bahçesinden çok daha sofistike ve akıllıcaydı. Şimdi size gerçekte nasıl çalıştığını anlatayım. Hasan'ın asıl yaptığı şey şuydu. O, genç adamlara sadece dini değil, felsefi bir eğitim veriyordu. İsmaili doktrini zaten çok katmanlı bir yapıya sahipti. Dış katman, sıradan halk için olan basit dini emirlerdi. İç katman ise seçilmişler için olan derin felsefi ve mistik öğretilerdi. Hasan, fedailerine bu iç katmanı öğretiyordu. Onlara anlatıyordu ki maddi dünya bir yanılsamadır. Gerçek dünya ruhani dünyadır. Bu dünyada çekilen acılar geçicidir ama ruhun kazandığı yükseklik ebedidir. Bir fedai görevini yaparken öldüğünde o sadece bedenden kurtulmuş olur, ruhu ise yükselir. Bu inancı aşılamak için Hasan çeşitli teknikler kullanıyordu. Mesela günlerce süren meditasyonlar, nefes teknikleri, oruçlar. Bu teknikler gençlerin bilinç durumlarını değiştiriyor, onları daha telkin edilebilir hale getiriyordu. Yani evet, belki uyuşturucu kullanımı da olmuş olabilir ama asıl güç psikolojik tekniklerdeydi. Modern psikoloji bilimine göre Hasan'ın uyguladığı teknikler bugün beyin yıkama ya da kült indoktrinasyonu olarak adlandırılır. Ama o dönem için bu inanılmaz bir yenilikti. Kimse böyle bir şey yapmıyordu. Bir diğer önemli nokta şu, Hasan'ın fedaileri anonim değildi. Yani bunlar sadece robot gibi emir alan katiller değildi. Her birinin kişiliği vardı, becerileri vardı, uzmanlık alanları vardı. Bazıları dillerde çok iyiydi. Onlar diplomatik görevlerde kullanılırdı. Bazıları dövüşte çok iyiydi. Onlar riskli suikastlara gönderilirdi. Bazıları çok sabırlıydı. Onlar uzun süreli
gizli görevlere gönderilirdi. Hasan her fedaiyi tanıyor, onların güçlü yanlarını biliyordu ve görevleri buna göre veriyordu. Ayrıca fedailer sadece suikast yapmıyordu. Bunlar aynı zamanda istihbarat topluyordu. Casuslar, ajanlar. Görevleri bazen bir suikast değil, sadece bilgi toplamaktı. Mesela Selçuklu Sarayı'ndaki bir vezirin planlarını öğrenmek ya da bir rakip kalesinin zayıf noktalarını tespit etmek. Yani Hasan aslında tam anlamıyla bir istihbarat örgütü kurmuştu ve bu örgütün merkezi Alamut'tu ama ağı her yere yayılmıştı. Fedailerin eğitimi bittiğinde genellikle 20-25 yaşlarına gelmişlerdi. Artık görev almaya hazırlardı. Ama hemen büyük görevlere gönderilmezlerdi. Önce küçük görevlerle test edilirlerdi. Mesela bir şehre gönderilir, oradaki durumu raporla demeleri istenirdi. Ya da belirli bir kişiyi günlerce takip etmeleri, alışkanlıklarını öğrenmeleri söylenirdi. Bu görevleri başarıyla tamamlayanlar yavaş yavaş daha önemli görevlere alınırdı. Ve en sonunda eğer gerçekten üstün yetenekler gösterirlerse en tehlikeli görevlere, yani suikast görevlerine gönderilirlerdi. Bir suikast görevi verildiğinde işler şöyle işlerdi. Fedaiye hedef söylenirdi ama ayrıntılar verilmezdi. Fedai kendisi araştırma yapardı, hedefi tanırdı, onun hakkında her şeyi öğrenirdi. Nerede yaşıyor, nasıl yaşıyor, ne zaman nereye gidiyor, kimleri görüyor, ne yiyor, ne içiyor, hangi saatte uyuyor, hangi saatte kalkıyor, her şey not edilirdi. Sonra en uygun plan yapılırdı. Belki hedefe hizmetçi olarak yaklaşılacaktı. Belki muhafız olarak, belki tüccar olarak, belki dilenci olarak. Yani her seferinde farklı bir yöntem kullanılırdı. Ve en önemli kural şuydu: sabır. Acele edilmezdi hiçbir zaman. Eğer fırsat henüz gelmediyse aylar hatta yıllar beklenebilirdi. Ama o an geldiğinde hiç tereddüt edilmezdi.